بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor báiyain bóinain, imandar, mumin, mujahed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoóde añára ducmon dhoóñr, toóu ducmon dhoóñr óile Mog bagi Arkane di dárgoi kiyá? Militeri dase dárgoi kiyá? Arkanor mazé Azrail asé de yían tui hoói no faros? Arkanor mazé Allah tabarak wa taala Azrail alaihissalatu wassalamore nazil goijjé de tui hoói no faros? E berbeijja fañça. Berbeijja fañça, tui ki zanos de, ki buzos de? Añáre training di, tui training diyaré ki bal háisos de né? 45 bosór koumore uñíto fore fun mari háiyos. Training dor hoói hoóiyaré Bangladecót kiyó training diyos de, goru sudar fua goru suda? Bangladecót kiyó siyasot goijjós de? Bangladec tor zaga né? Tor zodi akól zodi thík táito, tor akól zodi fahána no óito, 6 minit 10 sekend, 6 minit 20 sekend hotá lamaiyós de berbeijja fañça. Tor akól zodi thík óito, tui eçe 45 bosór uñíto foriyaré de asé kiná fua Bangladecóre tui asanot baza diti né? Nizor koumore mari hótom goitti né? Etókkal hoódde ki RSO ye rifuzi marer, RSO ye rifuzi marer, RSO ye de asé 100 bosór fissane giyé, Bormare maribó hoói hoói, Mog Bormare de asé powerful gorí diyé, RSO ye eto boro nuksan goijjé fura koumore. Eto bosór héen hoóila, suddir de asé kiná fua munafek. Ehón hoódde RSO r mazé hoódde gom uggúa asé RSO, hoódde hóraf uggúa asé RSO. Híin kiyólla hoódde? Hálar Mog terroristor dalal. E berbeijja fañça, e foñsa hotá híin kiyólla hoódde? RSO gom uggúa asé, hóraf uggúa asé né? Sudir berbeijja fañça. ARSA r mazé goliyaré Fozulla, Suaippa, Jamailla beggíne hoñsori diyaré ARSA r 20 bosór fissane giyé goi. E? Yar moto ar hodún foñsa gola diyaré de asé gom ói zogói, gom ói zogói. Héen hoiyaré de asé kiná fua ar hodún foñsa gola diye atin 20 bosór fissane zai boilla né? Allaye nosurot ageyó goijjé, ehóno gorér, muúmikká goríbo incállah biiznillah. Pak jomator uore, halal jomator uore, hók jomator uore. Amottú hók jomat loi nafakkitto de asé, zotí bolla bilaré atinó berber ódde dehá zar. Hotá hoiyí di, hoiyí di hénde miya, miya fil miya hoói di félai, koume de buzí faijjé. Gom honó uá no forer. Mariyaré hótom no goillé, tui thíki tái faribi né? Tui thíki tái faribi né? Ehón Mog Borma terroristor rasta kúli honó diyé de? E foñsa borot goru foñsa RSO híine kúli diyé de. Mog Borma terroristore Ruáingar nojuwan ókkol besiyaré, besiyaré hótom gorá honó baiyé de? E foñsa RSO hoódde ítara gorá baiyé de. Ene 44 aitor mazé hók jomatore hóraf banaito, hóraf banaibálla hone duñijjé de? YSL re hóraf banaibálla hone duñijjé de? E? Te asé kiná fua, giyaré, rifujire, aijja foijjonto mariyaré dóngco hone gorédde? E foñsa, foñsa sudir berbeijja fañça híine gorédde. One, tóile de asé kiná fua Laldiya mazé fottí din Mog loi zotiyaré ARSA re maitto hone aiccé de? Berbeijja fañça híine aiccé de. Tóile zero point mari hone hótom goijjé de? Ó hálar berbeijja fañça, híte goijjé, hítara goijjé de. Mistor Mohibulláre hone maijjé? Mistor Dil Mahamudore hone hótom goijjé? E ze duggún mamala gorón asé, 45 bosór lóti aijja foijjonto Bangladecór mazé siyasot gorédde hoibá hon goru sudar fua goru suda. Bangladecór mazé party gorér hoódde ibá hon goru sudar fua goru suda. Aijjó no buzós, aijjó no zanos. Sudir berbeijja fañça hoó zaiya, e hoó zaiya hotá hodún loiyaré bebbe, bebbe, bebbe goródde né? Sudir goru suda, háiyos kúnti? Mog bagir ceñçor tolor hór háibaré hoódde Mog bagi dhoóñr fana, mi Mog dhoóñr óile dárgoi kiyá? Bormar gorment dárgoi kiyá? Larái kiyá no gorér? Arkanor mazé Azrail dikké, Mog Borma terroriste Arkanor mazé Azrail dikké, Allaye Azrail nazil gorí diyé. Hoódde añára hoódde keéngorí táikkum, añára hoódde keéngorí de asé hókumot goijjum, añáráre añára hoódde mari félailé, sudir berbeijja fañça, mari no félailé, koum iíne azadi siné né, iíne lidar siné né, iínottú gairot asé né? Gairot táile tui 45 bosór de asé Bangladecór fúñdor tole uñti fori tái, fura duniyar amodoni Bangalaré hábai diyós, fura duniyar hátiyar gín Bangalaré hábai diyós. Eto boro golot goijjós, ehóno golot gorór, fottí din golot gorór, tor dóilla golot goríya nafakoré, de asé kiná fua dudór mazé sona miyai dibolla kiyólla atino, de asé hoór. Sudir berbeijja fañça bolod goru, Mog Borma terroristor dalal, RSO r dalal foñsa, e foñsa hotá híin kiyólla hoódde? Demakoré buzí no sór? 45 bosór zodi kiná fua party goijjó hoódde óile, 45 bosór de asé kiná fua siyasot goijjó hoódde óile, Mog Bormare de asé powerful gorí diyé de hone? Edún nemre hone aní diyé, thémma hone aní diyé, beha hone aní diyé, tanacók hone aní diyé? Edún tholore dase eme hone ani diye? Edún bangka gáñthi hín hone ani diye? RSO ye ani diye de. Tor baf RSO ye ani diye de, hálar foñsa bolod goru. Sudir berbeijja fañça. E berbeijja fañçar héçe ekkena foñsai de saiya. 6 minit 20 sekend, baade 6 minit 10 sekend. E hotá lamai diya, ita añáre etek gorí ariya, goru sudar fua, goru sudaiya, bolod goruya. Sudir bolodta. Kiyólla de asé ki nafo, ikká kissú, ikká kissú sudir munafek. Ruáingar bútore tin kisim, uggúa iman sára beiman, ar uggúa munafek, dui harar théng diyaré de asé ki nafo, solti nor mazí koul óiya, e tui munafek a, dui harar théng diyaré de asé solti nor mazí koul óiya, sudir munafek. Ar uggúa imandar añçá gorí asé de. Ílla no goró, ín no buzór. 200 bosór fissá giyé de íba aró sumosa. 200 bosór koumoré fissá nizai meçir tole diyé de, edúkun na Mog Borma terroriste mari hótom gorédde, rifuzi mazé gunda uçíyaré Bangladecór de asé ki nafo bol loiyaré mari hótom gorédde, hín beggín aró sumosa gorédde. Hé foñsa ki to héçe nizaito hoór. Tar ham te gorók goi na. Te rejjal óile tar ham te gorók goi. ARSAr ham ARSA ye gorók goi. Tar ham te gorók goi na. Hotá híyan na hobi de. Ar noóile lorai goró. Lorai gorí mariyaré zibá uçí fare, íbaré fura koume saport goríbo. Ze saport no goríbo, taré kotol goríbo. Ham hé duro na asé de. Héngori azad goríbi de dec. Ede mili zogói, mili zogói, sudir berbeijja fañça, dui harar théng diyaré de asé ki nafo solti nor mazí koul óite sódde ne, goru sudar fua, goru suda. Zano no dibi, malo no dibi, za azadi kiloi loibi, koum kiloi basabi, din kiloi basabi, din basaite zanar de mal diya fore, koum basaite zanar de mal diya fore. Nizor zobin sára din basai no fare, koum basai no fare, nizor zobin olla, nizor taza holla di féla foribo, nizor thiañ, hamaiya thiañ beggín di féla foribo. Goru suda. Berbeijja fañça goru suda, hotá iín ekka fún doro gorí aré. Ehón hodúkun maincé hoódde, uggúa ói zogói, uggúa ói zogói, uggúa ói zogói. Hoódde RSOr bútore hoódde uggúa gom asé, uggúa hoódde hóraf asé. Ehón añárar de asé amire muhtaram, fura duniyair musolmanor uggúa hiru, fura duniyair musolmanor bútore uggúa nombor faiyé de, nombor wan faiyé de muminor bútore uggúa zibár nam Háfez Ataullah sáb asé. Tóile mor muhtaram báiyain, eén uggúa mumin muttaki, Allah tabarak wa taalar mukarrab bandaye fottí din aijja 7 bosór mula hoódde. Tana cók mari mottor hoódde ki, ó mor Ruáingga koum ókkol, nojuwan ókkol, aiyó, aiyó, uggúa mustaraka kuwot banai, aiyó beggílini. Dawot der ki no der, ehóno der, híyayo diyé. 7 bosóror ageyó diyé, yíayo diyé. Tóile aró ki hoór? Tuáñra more uñth thíka gorí aré mor fuñdor mazé tuáñra bouta doódde de homor mui. Dase mukkán dase maiyafuaindór banor, dut loti muk loti, fissán dase cúor banor, dut suá doódde iín ó de homor mui. Endilla endilla mor bammar dase nam dóri dóri galali goródde, mor bái beindór izzot félai doódde, mor bammar mori giyói de bammaré dase tuáñra hótom gorí félódde, galali gorí, beyadobi gorí, more gorór gorór. Tamam ciz iín mui tuáñrare maf gorí diyum. Aiyó hon hoçé asó, beggíline aiyaré dase uggúa mustaraka kuwot banai ducmon loiyaré larái gorí. Hoór ki no hoó ze? Hoiyé ki no hoó? Ehóno hoót asé, ageyó hoót asé. Te ehón koumor hodún kamina manúic, dase buz háraf manúic, dui harar théng di solaiya munafek manúic, ar hodún iman sára beiman manúic, ziíne Mog sára Arkanot tái no faribó hoór. Hítara ehón hotá ki bair gorí diyé? Hoóde RSOr bútore hoóde uggúa gom asé, uggúa hoóde hóraf asé. Accá, hóraf faiyó na kún rezi gorér? Ehón foijjonto Ruáingga mozlum masum ókkolore mari mariyaré, dase outhu berac gorí goríyaré, larái óiye fán goríyaré hótom gorér. Bangladecóre eto boro mouka kúli diyé. UN or bajet hótom, Bangladec assanor uore uçí giyói, ekonomik Bangladecór assanor uore uçí giyói. APN terrorist, RAB terrorist, hí rifuji táiyore maa boinindóre engori zena gorí faredde, zulum gorí faredde, kiyólla? Tuñí añáre outhu berac goródde óile nahákkon mazé Bangladece ziín soida diyé hítarattú aiyóre súraloitó ana foribó. Eé, to súraloitó aiyédde héçe lal dekédde íbaré zena gorá foredde eri. Thiañ foicá cúna sándi asé de híin harí loi féla foredde eri. Híya baade ARSA hoó hoóiyaré ziyólot di féla foredde eri. To eto boro zalemi hórkot, eto boro beyadofi alamot, iín rasta hone kúli diyé? Eé, ziíne 45 bosór foijjonto Bangladecór fundor tole uñíte furi táiyaré, fura duniyair amodoni Bangladecóre hábai diyé, hátiyar gín dháli diyé. Ehón hítara de gunda boni giyé goi, hítarattú fuain cán óiye de híin, Bangladecór nationality ola ói giyói, hítara yó Bangladecór nationality ola. Toh Bangladecór nationality ola zibá ARSU hoi nam asé, híbaye tuáñra Arkanot aái lorai goittó óibo né? Ar híbar honó hók asé né Arkanor mazé? Tuñí ar decór zodi nationality ola ói giyói de óile, tuáñr Arkanor mazé honó hók nái, tuáñr bafdada Arkanot óile yó, tuñí ehón begairot ói giyói de hétolla, beiman munafek ói giyói de hétolla, tuñí ar zonor decór nationality loiyó de. Tuñí ar zonor decót tákiyaré zinni elaiyaré uñíte furi táikko de. Tuñí zodi gairot ola óita, tuáñr decólla tuñí de asé ki nam siyasot Arkanot no goittá. Arkanor zobinor mazé tuáñr hamaiya thiañ no dháilta. Arkanor zobinor mazé tuáñr taza holla no dita, taza alu no dita. Toh 40, 45 bosór foijjonto ARSU hodún gom accíl de híine, Háfez Ataullah de foittí no hoór. Aiyó, mustaraka kuwot banai, tuáñrare maf gorí diyum, mor fundor mazé tuáñra bouta dódde óile maf gorí diyum, more cúor banai, arang banai, dusúa dódde maf gorí diyum, mor baf mare galali goittí goittí, galali goittí goittí, ki nam, hótom gorí felódde maf gorí diyum, more galali goittí goittí hótom gorí felódde yó maf gorí diyum. Tinnúa channel kúli diyé. Ei munafek beiman ókkole tinnúa channel kúli diyé. RB, RRB, baade héndilla tinnúa channel kúli diyé. 24 gónta ARSAr ki gorédde? Beyadobi gorédde. ARSAr 24 gónta beyadobi hórkat de asé, de asé ki nam hoó? Duniyare hoódde hánnak, na hókot. Hoódde ARSA ye en goijjé, ARSA en de, ARSA ye en goijjé, ARSA ye en goijjé, ARSA ye en de, ARSA en de. Yá ki? Hár bonnai gorór? Zar maar naikor bonnai te gorédde yá. Zar señçottí óiye, hítar bonnai gorédde yá. Hone gorédde? E ARSU hoñsa hoóde hítara. Toi ehón Arkanor bútore aijja 45 bosór zetó Bangladecór mazé uñíte furi tará party gorór hoór, siyasot gorór hoór, toi Bormare, de asé Bormar intelligence ókkole hí fotó mari degói. Fouji touji loi training dedde, Bangladecór mazé hí Bormare degói. Toi Bormare Bihare, Themmare, baade kana kokor mure, taimure hín Bormar de asé ki nam hoó, ziín de asé iman sára hodún asé, Rohingyar bútore iman sára gine ARSUre fotó mari uçé degói. Toi dile motor ARSUr leader de Bormat tábbe, mogor ARSUr